Чӑваш Енри потребительсен пӗрлӗхне пуҫарса янӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пӗрремӗш уйрӑмне Улатӑр хулинче 1893 ҫулта уҫнӑ. Унтанпа вӑл республика аталанӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Паян ҫак тытӑмра 5000 ытла ҫын ӗҫлет. Ҫавра ҫула халалласа Чӑваш патшалӑх филармонинче савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Уява килекенсем малтанах Чӑваш потребсоюзӑн историпе тата паянхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗҫ. Уйрӑмах потребительсен кооперативӗсем хатӗрлекен апат-ҫимӗҫ сӗтелӗ тулӑх пулчӗ. Паянхи куна ку тытӑмра пине яхӑн лавкка, обществӑлла апатлану вырӑнӗсене те хальхи пурнӑҫ ыйтнӑ пек йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен 90 проценчӗ ялсенче вырнаҫнӑ. Вырӑнӗсем ҫук ҫӗре вара 35 автолавка ҫӳрет. Ҫавӑн пекех 49 аптека, вӗсенчен 13-шӗ ветеринари енӗпе ӗҫлет. Пӗлтӗртен пуҫласа потребительсен пӗрлешӗвӗ Красноармейски тата Элӗк тӑрӑхӗсенчи шкулсемпе ача сачӗсене вӗри апатпа тивӗҫтерме пуҫланӑ. Пухӑннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗ. Сире паянхи уяв ячӗпе саламласа, мала та ҫавӑн пекех хӑвӑр ӗҫе юратса питӗ хастаррӑн ӗҫлесе пыма сӗнетӗп. Чӑваш Енри потребительсен пӗрлӗхӗнче чылай ҫул вӑй хуракан сахал мар. Надежда Никитина хӑйӗн ӗҫ стажне Ҫӗрпӳри ҫӑкӑр заводӗнчен пуҫланӑ. Унтанпа вӑл ҫак тытӑмра 30 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Уявра ӑна хисеплӗ ят парса саламларӗҫ. Ҫӑкӑр пӗҫересси, халӑха тутлӑ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтересси кашни специалистшӑн вӑл пысӑк ыйту, пысӑк пӗлтерӗш пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та малалла ӗҫлесе пынӑ май ҫав пӗлтерӗш пысӑкланса пычӗ. Хам ӗҫе ытларах та ытларах юратса пытӑм. Тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнма пуҫларӑмӑр, тӗрлӗрен малти вырӑнсене йышӑнма пуҫларӑмӑр. Пире вӑл татах та малла хавхалантарса пычӗ. Эпир ытларан та ытларах халӑх валли ытларах тутлӑ апат-ҫимӗҫ ассортимент пысӑклатса пытӑмӑр. Пире халӑх йышӑнчӗ ҫак тутлӑ апат-ҫимӗҫе пирӗнне. Хамӑн профессине эпӗ паянхи кунпа шутласассӑн тӗрӗс суйласа илнӗ. Раҫҫей шайӗнчи конкурсра кӑҫалхи ҫур ҫулӑн ӗҫ кӑтартӑвӗпе ҫӗршыври 2000 пӗрлешӳ хушшинче Муркаш тӑрӑхӗнчи райпо виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӗсем пӗлтӗрхи ҫул та ку енӗпе чи лайӑххисем пулнӑ. Тӗрлӗ енлӗ ӗҫлетпӗр. Ҫӑкӑрне те пӗҫеретпӗр. Муркаш районӗнче пурӑнакан ҫынсене эпир вӗри апатпа та тивӗҫтеретпӗр. Ҫавӑн пекех 70 лавккасенче эпир 70 лавккара сутатпӑр таварсем. Ну, тата ытти ӗҫсем пирӗн. Ҫавӑн пекех ялтан ял ҫыннисенчен ытлашши продукцине илсе эпир ӑна вӗсене сутса сутма пулӑшатпӑр. Уйрӑмах ял ҫыннисенчен сӗт пуҫтарасси пирки хытӑ ӗҫлетпӗр эпир. Девиз шутланать пирӗн ҫам пек. Вот ӗҫре. Ӗҫре вӑл Муркаш районӗнчи ҫынсене лайӑх, пахалӑхлӑ таварпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енри потребительсен пӗрлӗхӗ те юлашки 20 ҫулта тӑтӑшах Раҫҫейри чи лайӑххисен йышне кӗрет. Центрсоюзӑн ӗҫне пӗрре мар пысӑка хурса хакланӑ. Хальхинче те ӗҫри лайӑх кӑтартусемшӗн Чӑвашпотребсоюза ҫӗршыв шайӗнче чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Андрей Шоклев.